Hey guys, I hope you all Over here. Sorry. So, a different location, same person. Kamalam Dingu, Sheila Kikana, Akaba, Sheila Darlings. If you're new to the channel, please don't forget to like, share, and subscribe. So, we are going to be talking about, oh my gosh, I think it's episode 9. Yeah, nine. So, in this episode, that is after Rita has left. So now kusheke uPalisa, kusheke u um Flora and kusheke uLerato. So in the first episode we see uLerato noMageza beserumini. Yabo. And we're like, okay. Sorry. Okay, sorry. So uLerato userumini noMageza. uMageza obhizi udlala ngeenyawo zakhe zikaLerato. So already guys. So they okay fine whatever badlale ngezonyawo noma uyadlale ngezinye then idlule apho. So these girls firstly bohlulile. This is now the top 3 bohluliwe umuntu uhlele erumini yakhe. It's getting real for real now. So uPalisa userumini yakhe uMageza senwa. So they go as per usual to eat the breakfast. So Flora uhleli phaya uNopalisa and then Mageza is nowhere to be found and Lerato. And the girls are asking themselves, "Baphi aba? Where are these two?" Abekho Saida. Abekho. Okay, then baze. ULerato siyabona kwi-diary sessions zakhe uba uyashiwa. We just sitting and I don't know, something led to the other. Yintoni elede to the other? Sixelele, tell us what happened. I mean, like, for the fact that you are there wanting to be a wife, you are an adult. Sixelele wenzeni? Because so there, uyaqonda. So nofuna isifiso ukucingela uba wenze ntoni. Okay, sharp. uPalisa is a jealous person. uPalisa uyabuza uba uphule right sana. And then uFlora uyamazi uFlora ngo-acting athi unonchalant. uFlora, she's like, andimazi and akekho notrivia ngutrivile okanye trivia okanye uMageza. Let me call him uMageza. So these girls are sitting and then aphinye they come together. I-guilt ibhalwe up kwi-forehead uba they're up to no good. Babebhizi nje izinto ezingekho clean. Nyhani ke. So uPalisa uLerato uphakela uMageza seyiwife ngoku. Okay. Now it explains also what this other girl that left yatsho uba yona ibingasoze ibilala noMageza yona. And they were kind of close with uLerato. Okay, sharp, that passes. These ones are asking, Bible, what happened? uLerato abuza uba ngantoni like uyaqina ngantoni? Ukuba beniphi nisenzani? Athi omnye sana, that is none of your business. That is none of your business. So bamyeka kanjalo ke sana uLerato lebeke uqina. And ke ngoku bahamba ke uMageza ba-organizele another yazi nge-surprises week. Ba-organizele some other surprises where they had to meet uncle wakhe and cousins. Okay, which was good. I like the uncle because uncle was asking about, okay, what do you do now when they have that separate conversation? Nabanye abantu where they were just ecaleni bebizene ecaleni. Umalume was like, okay, yintoni uyenzayo? What are you doing? Ulobola bani apha because you cannot be taking all of these girls. Okanye unemali eninzi, blah, blah, blah. I like that about the uncle. Ibonisa ukuthi usuka efemelini nyhani e-grounded uMageza ayivumi yonke into. As much as uba umuntu omdala esenza into ayifunayo. And also okay, fine, they went in there, but sana uPalisa noticed uba thina sikhaphile apha, sikhaphe uLerato and Mageza wants a wife thina. Yeba? Because why uMageza epay attention only kuLerato? Yayisana uMageza abancumelana noLerato banje ngumtya nethunga. Abanye abantwana bahleli bathesa. So uPalisa sana bejealous.
Eventually, Upalisa has told them, according to them, about, okay, fine, we have done the deeds, me and my Geza. So deal with it. So the girls they were talking about it now bayatrekita direction ba bona bayithanda magazine ndayenzileyo yobana alale nolirato and then treat it differently and I'm like okay all right so abayithandanga loo nto leyo blah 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 so clearly mhlawumbi wayexela ulirato uba ngulirato lulana mageza so maybe she has been sleeping with umageza ulirato alert based on what they said so but she also said it ulirato so these girls were actually pissed about what are we doing here? Why are we here? Because we thought sonke sifuna umageza but sekuthe ngosekelala naye yena bengathwanga besingazange naye apha but besizofuna umuntu blah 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 and all of that and ulerato was like hayibo everyone lapha senangumuntu umdala umuntu wenza decisions zakhe leyo uba ngofuneke ndizi-explain ebantwini ndizingena of which I do understand ulerato where she comes from that's her body that's her rules I'm not saying right okanye wrong and also going to such shows it lets something very little to the other there. Like we've seen about temptation, we saw about the ultimatum. We've seen the ultimate. Well, the ultimatum. The ultimatum. Yeah, we've seen a lot of other shows where people let loose and just open up to every other man that is there or other woman that is there they have feelings with. We are not promoting anything of such, but then that depends on umntu oyenzayo loo nto we can't say people can do what and not umntu dependa kuye neshiqo sakhe uba ii-decisions zakhe zithini especially xa e-adult ene-ID ephangela so but i-concern yam kuyo yonke laa nto leya ndinewari ngulerato ndinewari ngulerato because umageza after emqabele wamqabela is it guaranteed uba uzamthatha okanye uyamqabela just for fun and is she fine with that uba umageza avele amgoduse kudala emqabela avele athathe umntu angahlanga amqabele very important ukuzikhathalela as abafazi vala imilenze xa ingelo xesha lovula ujonge ixesha uba lirayithi na lovula imilenze okanye longayivula because ndinewari yakhe so now kweli xesha le-elimination lirato uyawalker in the other girls are also walking in looking cute as usual so kuqale kubizwa but bendiqala ubona upalisa enyanye finish bendiqala ubona upalisa enyanyile bendiqala ubona upalisa enyanye finish upalisa athana ndamamela ndiyasijula kwam ubhanxa besisixo emanzini upalisa wazijulela isixo sakhe phaa emanzini sana walandela uflora wanika upalisa usinike usinike ulirato isixo uba sithathe you deserve each other kanti upalisa betshengise ntoni umageza utheni plus uzamthatha because icompetition le umntu usebenzisa amandla akhe umntu uba ingqothovu ngendlela yakhe zilime ziyetyeni because kaloku akakwazi uba upalisa abe nomsindo ulirato usebenza le nto aqonda uba izandilungela zilime ziyetyeni mntasekhaya so yinto engoke nestress upalisa uba ulirato wenze ntoni wanika ulirato wathi namthathe ngowakho lahleke sana uflora wasetha wasijula emanzini uflora ke kudala in bad books umageza from that fine dining umageza kawathi life odurayo so I don't know what's going to happen because we highlights of this coming week I saw them they're still there so I don't understand ukuthi kuzakenzeka ntoni whether they left because I want to believe umageza don't really like ulirato like that I think umageza uthanda Flora or between the two because he has been saying that he really likes Flora and upalisa so ndinewari kalirato uba thixo wam lo mntana akazuba ne-stress akazuba stressed out after yonke le nto le what do you guys think about it Tina? Do you think ulirato was supposed to really open her legs to mageza and what do you think it's going to be the outcome if ubuka isituation kalirato wena ubunothini sana like ubunokuthini
ufuna ukwenza kanjani umuntu avela akhethe omnye umuntu ube wena uvule because amantombazana we are so attached, females are attached. Doing the deeds makes you even being close to this person noba yena akanaxesha laloo nto kuwe it means a lot laa nto yoba udibane nomnye umntu like whether we want to tell it or wanna act as if it doesn't exist, it does exist. Intombazana once ilale nomntu iba attached to that person. That's why even abazali they will teach you baba vala imilenze yakho vala imilenze yakho uzayifumana ixesha loyivula imilenze xa ukhulile usexesheni loba ungatshati uthini. I'm not saying uba abantu mabavala imilenze xa bengafuni ofuna uyivula makayivule ibe ngaka ofuna uyivala uzayivala but ke sithetha indlela esikhuliswe ngayo and most of us sikhuliswe kanjalo as much as uba umntu senza ayifunayo but sikhuliswe ngoba close your legs, you will open your legs for umyeni wakho yabo kanye ngexesha elirayithi abanye bade basho xa usowukhulile yabo akho abanye bazi not every parent is expecting you uba utshate even if they do low key but then abanye abantu abanaxesha they are more westernized abanaxesha loba watshata xa sowumdala at least. So let us submit on the comment section. I think this coming week it is the last episode for Imageza Once a Wife. I am so scared on behalf of Lerato. Very, very, very scared. Because what do you mean? Balamfana uzokhetha omnye umuntu ube wena ukudala benizijolela nilala napha. Iza kwenza kanjani le nto Thixo wam? Uzawudinga imithandazo. Bye y'all.